Við skulum nú einfalda dæmi 33 og við skulum byrja á að margfalda inn í þennan sviga sem við sjáum í dæminu með mínus b. Það þýðir að við þurfum að margfalda inn á allar staðreyndir sem eru þar inni. Annað er óbreytt í upphæði. Og nú margföldum við. Mínus b sinnum 2ab verður þá mínus 2ab. Í öðru veldi. Mínus b sinnum mínus a verður þá plus a b og mínus b sinnum plus b verður mínus b í öðru veldi. Og við sjáum núna að við erum búin að markvæða út í sveganum og eftir standa stærðir sem eru mismunandi uppbyggðar í veldum og við meðum eingöngu leggja saman þær stærðir sem eru eins uppbyggðar í veldum. Við sjáum til dæmis að við erum með eina stærð af a, b í öðru hér, hérna sem sagt, og það er önnur þannig stærð hér. Við erum síðan með eina stærð hérna af a, b og eina stærð hérna af a, b. Svona. Svo er þetta eina stærðin sem er b í öðru. Það við skulum byrja á að leggja saman og við skulum byrja á hérna a, b í öðru. Og ef við leggjum saman eða drögum frá 1 mínus 2 þá fáum við eina stærð í mínus. Mínus 1 a, b í öðru. Tökum svo þetta hérna saman. Þá fáum við plus 2ab og endur síðan á þessari hér mínus b í öðru. En enn og aftur þá er þessi uppröðun ekkit endilega heilög. Við getum gefið ykkur til minns dæmi. Við getum sagt að þetta sé hárétt svar. En ef myndu fara þá leið að svara dæminu eftirfarandi hátt. Þá erum sama svar að ræða, en uppröðunin á stærðunum er bara öðruvísi, en bæði svörin hér eru rétt.